Wah, nggih tambel-tambel nggih. Lepak nggih, tambelan nggih. Nggih. Yang wow niki lagi Pak. Waduh, kira. Ngene ya. Nggih niki karena kemarin jatuh itu Pak. Nggih, kula percaya nek niku. Soale kula niku mboten biasa acak batuk. Berarti kok merah lecet? Merah lecet? Nah niku gatal wingi. Apa badanku paru-pari apa piye badan kula. Niki sal kula napa niku? Esuk nekun lagi rong dina niki lho Pak. Anune kula ajari lah maksudnya dilatih. Kula latih. Biasane biasane kan kula salat temu salat napa niku ning lungguh. Lah wong-wong kan yo tekok. Biasane ngadeg kok lungguhnya nang ngopo. Iki ini pun kering Pak, tapi lecet. Nggih, mulane niku Ya betul ngomong kok uruti ngangge Gobok. Alhamdulillah pun rakyatan rada ngantuk sithik. Esuk wis pun kula nggih latihan. Niku. Lenggah. Ya salat. Jangan nunggu. Memang kena sholat wajib nunggu baik. Jote kok napa lah ya jenenge wong tukang macul kepacul aku kelakon ngoten. Nek kira kerja niku wit bujangan, Pak. Nggih. Kula wit bujangan, lah perjuangan niku lha. Bujangan kok nek Jakarta. Pun. Kula sakjane bujangan ku dereng pindah profesi dereng pindah napa-napa kula nggih nyambut gawe wong Gridik ngoten. Ning siji niku nggih. Nggih siji niku mawon ning bocah niku kan ndek rezeki dhewe-dhewe, Pak. Nggih, Pak. Anak kula sing pertama niku ndek mbiyen ndek sekolah teng kesehatan niku kan alhamdulillah kula niku nyekel ronggon. Niku. Nggih. Siji borong siji harian. Nggih. Harian nek tak kula napa niku. Kula titik nek sore katen ro. Borongane. Ning kula nandur wong mriku. Ya sing nomor 2. Lah kene ku sing bojone teng Al-Azhar niku. Ya niku di zamane apa niku? Apa jenenge? Dulu sing anu niku. Dulu sing terus-terusan niku lho. No? Dulu sing terus-terusan apa? Jam jenenge apa kae lali aku. Jangan terus berarti. Nah, niku kayane niku. Anu duit kurus-kurusan niku lho. Mbak, Mas napa niku 7, 2000 nggih. Sama itu, Pak. Zaman ini kok. Nggih. Lah anak kula niku lagi ajeng mlebu niku teng farmasi siji metu siji mlebu. Waduh. Wah. Ini dia. Mulai diobol. Anu punya bapaknya kerja di mana, punya duit 1 juta enggak itu zaman kae waduh. Nah. Iya kira mana bocah kula niku bocah pinter. Maksudnya niku nek pinter kok kasih Pak Rasul dibadani awak kancane kan minder, Pak. Nggih. Lanang kabeh nggih, Pak? Anu sing lanang sing siji. Oh, siji tok. Siji tok niku. Sing loro wedok nggih. Sing loro wedok. Wedok lanang. Nggih. Wah, minder iki kok aku. Kula matur ya. Mae wis kuwi anu kuwi tulananmu kuwi dol wae aku. Lah didol kan dhisik cek akeh wong golek adol emas tuku emas iki kan wong keliling ngoten niku. Nggih. Wah, golek sak juta wis. Yes. Wae didol arek sekolah kok ngoten. Ya akhirnya ya didol golek sak juta. Zaman kae ya. Ya kota-kota Arab, wong siji metu siji mlebu. Nggih. Waduh. Nggih lulus Pak, sukses Mas. Ya alhamdulillah. Niku.
Di Kelongkong pun mboten sakit banget ta? Mboten. Alhamdulillah. Kaya ya Allah sing paring apa? Nggih. Kula ben yakin ngoten niku mun. Ngantek jungkir balik nggih mboten saged. Nggih. Pisan niku nggih ngoten, pisan ngawas sing paring. Berkah itu perlu. Berkah itu memang harus disyukuri. Entuk akeh nek ora berkah ya ora cementel lah kasarane wong Jawa nggih. Entuk akeh nek ora berkah ya wis salah. Wis akeh wong. Soale kiwa tangan kula niku anak tangga-tangga kula niku wong pegawe kabeh ya kasarane ngoten niku. Dadi ya sak bedana lah wong kabeh iki diparingi karo Gusti Allah sifat genep kabeh. Mosok ya kasarane sing penting usaha kan kula ngoten pikiran kula wis anake wong ibaratnya wong nyambut gawe ngono nek esor ya aja ngasih pake bisa koso anake ya aja melu rekoso kan pedunane wong anu. Nggih. Kabeh wong ngoten niku Pak Sajak. Nggih. Kabeh wong. Nggih. Kan bapake rekoso ya anake nek esor ya aja rekoso. Wis bapake kebacut. Nek wong tuwek niku tetep pernah-pernahke wong anak, Pak. Nggih. Betul. Anak dipernah-pernahke. Ning kadang-kadang ana, Pak. Anak sing dipernahke kali wong tuwek niku mboten gelem niku enten ya delalah. Lah mulane niku. Anak wong tuwa wong tuwa ki arep njlomprongke anak asline. Sakjane. Tapi anak ora gugu dikandhani kasarane ngoten. Nang dibilang balik enten ngoten niku. Enten, Pak. Ning nek pun rusak nyalahke wong tuwa. Oh, kuwi. Aku ki wong tuaku ngene-ngene aku bisa ora diurusi ya, ngono kan? Alasane kan enten mawon kan. Ini jadi alasan. Aku beling karena nggak diurusin orang tua, nggak dideketin orang tua, nggak. Balik hanya gitu. Padahal dulu itu juga diarahkan sebenarnya. Diarahkan, dinasihatin tapi beling anaknya, beling. Mulane ini apa? Ya alhamdulillah. Soalnya wiwit zaman Adam nggih pun dicontohi, Pak. Nggih. Kobil kali Habil itu kan contohnya sing mau dibilang dari kan sedulur paten-patenan waktu ini kan Nggih. rebutan wong wedok ibaratnya kan ngoten Pak. Zaman itu kan mula ngantos sepriki tetep enten mawon. Enten mawon mulane niku. Aja anu di nasihati kaya ngopo nek memang kodare ngoten nggih. Wanyel. Nggih. Ini termasuk kodar nopo? Kodrat. Nggih. Nah, kalau nggih pasien kan Cipinang niku nek dipikir oh sekolah mboten, Pak. Mboten pernah ibarat nginjek sekolahnya orang pernah. Nggih. Tadi dabi wong sugih, Pak. Ya, itu. Dadi wong sugih nek masalah kesugihane menteri kalah, Pak. Nggih. Menteri kalah. Balik omahe iki prang-pranggon. Nggih. Usahane ya prang-pranggon. Nah, coba. Sekolah ora pernah. Nek dipikir, ya kuwi sapa sing kei ya kan? Nggih. Ya tetep Gusti Allah sing paring. Nek bisa bersyukur pasti Allah yang paring. Nggih. Bukan karena pinternya usaha, oh enggak. Tanpa ada izin Allah itu enggak bisa. Saniki nggih kula dadak mriku. Jenenge anake wong sugih karo anake wong ora duwe. Malah anake wong ora duwe saiki iso ngungkuli karo wong sing sugih, anake wong sugih urung pernah ngrasake rekoso. Duwe apa-apa, wah apa bisa tak mangan sesuk. Kasarane ngoten niku, Pak. Niku kula pun pun ngamat napa niku. Neliti lah. Ndelok kahanan lah. Anake nggih kula nuwun sewu nggih. Anake murah, sawah, kebun. Terus
Omah joglo jaman dhisik iki masyaallah Pak. Sak kelurahan niku mboten sing nandingi. Bener. Ning anak-anake Anak-anake niku bela rabi terus anake akeh. Lah wong urung pernah rekoso kan enake mu apa duwene dol, apa duwene dol. Niku saniki aduh. mesake nggih. Malah wong kenane Ngoten niku nek mboten hati-hati nggih ngoten niku. apa-apa kene ra nek garise ora penertur karo wong urung pernah rekoso ya ngono kuwi. Asline nek dipikir secara nalar kan wis apa-apa anak kan mesti nurut juga Pak. Nah, nih. Kudune kan ngoten nek ampun ketok mesti modali kasarane, modali semene. Dan nek wong ora duwe kan rekoso. Ngeras glidik nanti. Entuk semene iki nek wong cilik kan mesti ngati-ati lah. Mbok ki pamane entuk 1000 ya sing dimangan yo 500 kasarane. Jenenge wong mangan iki ra nek wong nitih. Tur pamane napa niku? Anu kabeh iki ra wis enek jatahe di Nggih. Dadi ora kok terus ora duwe sing wong sugih ora pernah rekoso, wis ora gelem nyambut gawe. Apa meneh nek nindakake ora bener walah. Lho nek wong desa wong Jawa niku kan enten unen-unen Pak. Aja dumeh. Nah, itu ki ya. Itu, Pak. Kuwi nek Iya, aja dumeh itu harus dipegang. artine nek do anu dawa. Iya. Iya, artinya panjang aja dumeh kuwi. Akunya itu loh. Soalnya kadang-kadang ada orang ngomong Pak, buaya nggak jauh dari pohon. Oh, yang jauh dari pohon juga banyak. Banyak Pak. Banyak. Kelapa. Belum, bisa ke kali, malah bisa ke laut. Kan Ya. gitu Pak. Iya. Makanya kalau ada orang ngomong, wah buah jatuh nggak jauh dari pohon, pohonnya. itu salah. Soalnya Allah tuh maha kuasa kok. Iya. Allah yang maha kuasa. Jadi nggak umpamane orang tuanya maling belum tentu anaknya maling. Nah, Gitu loh. Iya. Kan kadang-kadang banyak Pak orang yang gitu. Orang tuanya umpama tukang macul, belum tentu anaknya jadi tukang macul. Belum tentu, kan gitu kan. Makanya ojo dumeh mau. Ojo dumeh kowe sugih, ojo dumeh kowe kuat, ya kan gitu Pak. Wong Jawa ki nek gelem praktekke ngono. Sanepa ki. Nggih Pak. Sanepa ki wong Jadi kata-kata kiasan Pak. Lah nggih ngene sanepa niku. Jero kan dene gelem ngupas ngono ya. Lah nggih. Lah nek jaman riyen nek kula dinasihati oleh bapak niku. Kowe nek iso ki mangan longan, turu longan. Nek longan itu kan kolong tempat tidur Pak, jaman riyen kan. Nggih. Nah, tiba iki mangan longan, turu longan. Jadi nek turu kan ning longan, Nggih. mangan ning longan. Nah, longan kan kolong tempat tidur. Nggih. Kalau bahasa Jawanya. Nggih. Ternyata makan harus dikurangi, tidur dikurangi. Jangan banyak tidur, jangan banyak makan. Iya. Kan? Artinya itu kan. Nggih. Makanya nggak boleh sembrono. Mangan longan, turu longan. Tapi kalau diperhatikan, dijalani enak Pak. Iya. Mangan longan, turu longan itu paling enak. Jadi nggak makan semaunya sendiri. Jadi bukan kok hidup untuk makan. Iya. Jadi makan untuk hidup. Iya. Makan untuk hidup untuk ibadah, itu yang benar Pak, aslinya. Jadi hidup itu untuk ibadah, bukan untuk makan. Nah, makan untuk hidup. Aslinya gitu Pak. Kalau orang bisa mikirkan, makan untuk hidup, ya udah. Jadi nggak lama, nggak ada yang bohong, nggak korupsi ya kan? Udah gajinya gede masih korupsi, ya jangan, nggak boleh. Itu. Jadi harus bisa ngaca pada diri kita sendiri. Iya.
terus bohongin orang, ya kan? Nah, Nggak boleh, bohongin orang itu nggak boleh. mula wong tua ki nek ngomong ki ya kan ya. Nek kudune wis do ngerti. Nah, Nih casing cukup Pak, kasing anu kan. casing bantah. Kene bantah. Casak niki ngoten niku Mas. Nek bocah saiki Pak, Saiki wis ngerti enak. ngerti enak. Nek zaman awake dhewe kan nangis njaluk mangan, Pak. Nggih, Nek saiki kan nangis kon mangan. menangis kon mangan. Lah wae apa jane. Gitu. Lah wae apa. Biasa. Nek Orang sekarang mah kalau nangis kon mangan. suruh makan. Kalau dulu nangis karena kurang makan, Kurang nggak ada makan. makan. Nah, yang kalau zaman saya kecil aja Pak, sehari makan sekali Pak. Nah ya, itu pun belum tentu nasi putih. Oh enggak, kadang-kadang sayur doang Pak. Ya, itulah kalau orang Kalau zaman saya kecil tuh gini ya Pak, kadang-kadang mangan ngantok gotok, ngantuk. ngantok gotok, ngerti Pak? Kadang-kadang mangan itu yang tadi, jadi gotok, ngantok. Oke, kadang-kadang pernah ngoten niku sering Pak, mboten pernah, sering. Jadi nek jangan ya jangan tok Pak. Sego tok ora enek lauk ya ora enek. Ora enek jangane kadang-kadang. Wah, nek Pernah Pak mangan itu mung sak terno. Dadi segone ya kok timbul apa kok puhung, timbul kan? nggih. Jangane puhung, Nah, lawe ya puhung Pak. Puhung iki diparut terus dimlek-mlek kaya apa garam, nggih. kaya banyu digoreng. Nggih. Lawe ya kuwi Pak. Napa ya timbul? Lawe ya puhung. Nggih. Makanya dibilang kalau di Tegal tuh kalau puhung kan budin. Nggih. Jadi budin, sebudinya bikin apapun bisa. Iya. Ya nek diartekke ya. Iya. Gelem Budin sebudine. Udah terserah mau dibikin apa aja bisa lah. Puhung kan dibikin apa aja bisa Pak. Nggih. Bikin roti bisa, bikin ban mobil bisa. Nah, pokoknya bikin apa aja bisa, singkong itu. Ya kalau ngiling-ngiling zaman dulu itu udah Ning anu Pak sakit bersyukur kita itu Iya, bisa Pak. begini. Iya, kamu nggak inget zaman dulu mah sekarang waduh. Bener. Lah sakniki nek mboten ngelingi engko turun aku piye? Karena emang anggere seneng awake dhewe wis blek buntai kasarane kaya awake dhewe nggih mboten. nggih. Lah mau arep seneng awake dhewe niku lah. Lah kan di keluarga ndek anak, apa ya anak arep dinengke wae kasarane. Ya bener anakku ndek rezeki dhewe-dhewe, tapi kan pengarang terus mbok nek iso wong jenenge Iya, wong pokoknya tetep bantu Pak. lah nggih Pak, Kalau datang sithik tetep bantu. wong jenenge nandur ki nek ra dirabu apa ya iso lemu kasarane nek wong Jawa ki. Lah nggih. Nggih to. Apa nandur-nandur tok kasarane. Wong wong Jawa pikirane sanepone lek ngomonge lho. Lah niki Pak sing marake Lah nggih. batuk iki merengkel banget Pak. Nggih. Jadi pas jenengan jatuh gandelan itu di sini nih Nggih. yang nahan. Nggih. Ini sakit Pak, Nggih. merengkel banget Pak. Nggih. Dek minggu ini kan kula ngene tentang anak kula niku wah resi sing tak candulan kejaan. Nggih, kula teli kali peraputan mulu beresi. Warna pemeneh gitu, enggak aku beresi peraputan tok. Terus curiga lah ya.
anak-anaknya si curiga ben mari sik yang tuwek Pak ya kudu sapa meneh mumpung ijik urip. lah nggih Kula nek ngandani sedulur lanang kakang kula ben kula upen ana wong tuamu mumpung ijik urip. Ya. Iso nek kuburan kowe arep kok blek wedhus sing mangan kowe dhewe. Kok blek kebo sing mangan kowe dhewe wae. nggih Ngoten kakang kula, mbak kula seneni ngoten. nggih Tapi nggih, anu Pak, nurut wedi kali kula. nggih Nah, gara pun nyeneni ngoten pun wedi. kan soalnya nyoto lah niku mengke Pak Nggih ta? nggih nyoto Nek pun mati aja disembah-sembah di kuburan percuma. nggih percuma lek ngono saiki mumpung Minta maaf di kuburan percuma. percuma Kalau saya gitu Pak, nggih kalau sama nggak mau kayak gitu. Alah, kuburan orang didatangi juga nggak masalah. enggak masalah Yang penting kalau masih hidup itu diurusin gitu loh. nggih Kalau saya Nah. gitu. kapan lek bales karo wong tuwa nek awake dhewe sing bales Nah, iya. napa mele awake dhewe iki dicak rekoso pirang-pirang taun kan arane. Saiki awake dhewe iso mangan karo garam kasarane mangan sego putih. Lah nek ra iso bales karo wong tuwa iki terus pikirane do nandi. Uteknya kok king ndi. Ya, mulane ning untuk nek wong Jawa iki kudune. Nah, ngomong kan kasar Pak. Nggih. Mana ngomong kasar. Nah, sing niku kasarane nek nalar niku nggih pun anu jane ketompo, Pak. Ono ngomong ini keras Pak. Nggih. Jadi ngegas. Nggih. Ngomong kali sinten mawon. Nggih. Lo nek di orang ngerti ngomong kali lo dikira wah ini padi kok marah. Kaya padi. Aduh. Lah iki jana asline mungkin nek pun anu dene pun lunga pun anu tak krasa kok lah. Oh padi ini jana yo yo. Lah riyen enten pasien siji Pak, ten daerah Bekasi Timur gitu. Jadi kesini itu berubah, ya kan? Penyakitnya udah susah Pak dibilang apa saja ada sakitnya. Kesini cuma tak omeli Pak, tak omeli nggak jadi pijet pokoknya cukup orang ini merenung aja kan. Tapi nggak di sini dulu, nggak di kamar sini di sebelah situ yang sekarang buat tempat kamar mandi. Dulu di situ. Orang itu merenung aja, tak omelin. Nah orang kurang bersyukur ya. Nah setelah merenung Pak, besoknya balik ke sini Pak. Balik lagi, ngomong terima kasih, terus sambil pijet Pak. Nah, Sambil pijet. ada. Waktu pertama itu nggak mau pokoknya ngambek lah. Ya. Mungkin dirasakan kok bener. Setelah dicerna, nyampe rumah dia tuh plong katanya Pak. Nyampe rumah tuh Plong. dengar suara saya direnungkan katanya. Kok plong, kok bener, kok bisa masuk di akal gitu kan? Setelah masuk di akal, 3 hari apa berapa itu? Datang lagi ke sini sambil pijat sambil ngobrol. Sembuh Pak sakitnya sampai sekarang. Ya tuh. Itulah mestinya tuh dia alhamdulillah beleknya ya. Tentunya ngerti deh. Tapi pertama ngambek dulu Pak. Ada kayak gitu dulu. Nah, orang sakit kalau apa ya dipijat nggak percaya ngapain kesini? Sini bisa saya kan cuma pijat Pak. Nah kan tak bilang kalau kesini Pak cari obat bisanya cuma pijat. Iya. Saya gitu kan? Tadinya nggak mau Pak. Dipijat, diinjek-injek nggak mau. Nah nggak mau ya udah. Tak nasihatin, tak kritik, udah semua tak kritik dah. Nah, setelah gitu kalau Bapak nggak mau berubah, ya udah kesini tuh adanya cuma pijat sama diinjek-injek. Kalau mau minum PDO ada, silakan minum PDO. Malah harus minum PDO itu, kan gitu kan? Waktu itu minum PDO, memang ya beli PDO juga, terus diminum, terus nasihat saya tuh direnungkan katanya sampai rumah tuh. Iya, Kok ada orang kayak Pak Dio gitu katanya. Iya. Iyalah. Ada orang kayak Pak Dio gitu. Ya ada lah Allah yang bikin kayak gitu. Iya. Tapi terapi sekali sembuh Pak. Sekali sembuh. Dan sakitnya dari pikiran ya Pak. Iya. Kalau dari pikiran nggak bakalan kalau nggak dinasihatin bisa sembuh. Iya.
Harus dinasihatin, obatnya nasihat kalau dari pikiran. Pemenang ngomong aku dinesoni meneh. Ya, iya. Santo ya anu. Wah, yes. Ini malah dimarahin, ya kan? Kalau nggak bisa terima, Enggak bisa terima. Wes nanti parah nih. Saya tak bilangin, punya hati itu harus lapang dada. Apalagi udah Dadanya laki. lapang tak gitu. Iya. Nah, kalau tak bilang gini Pak, laki-laki itu harus punya usus sekali, perutnya itu segoro, hatinya itu segoro, kan? Tapi itu laut. Jadi ada orang ngomong apa aja, udah diemin aja, diem dulu, dicerna. Benar nggak Pak? Iyalah. Nah, iya, cerna dulu, jangan marah dulu. Coba miring Pak. Iya. Kon rada lega dereng ten dodol. Lah nek anu nggih sing penting anu diminumi Pak. Mungkin nek rasa batuk diminumi dikit. Oke. Nah. Iya. Kalau batuk karena jatuh itu agak kalau di baunya itu belum enak ya belum sembuh. Tapi kalau udah enak nanti sembuh Pak, cepat sembuh. Nah kemarin terapi waktu di sini kan yang tahu bengkok tuh dengkulnya doang Pak. Di pundaknya nggak tak pikirin. Oh iya ya, gitu enggak. Karena dengkulnya nggak bisa ngekuk kan ya, itu kan gitu. Gitu. Ya, pundaknya dipijat tapi nggak seberapa. Ternyata karena jatuhnya gandulan. Tak kira jatuhnya brek gitu Pak. Gandul Pak. Jadi Gandul untung pantat nyangkut di tembok bisa duduk, terus tangan gandulan. tangan gandulan. Balik Pak, madep sana Pak. Sikil yang sakit ini mantal bambu. Oh ya bener, gandulannya itu Pak yang Iya. di pundak kok apa di bahu tuh kaku Pak. Mulan ini kayak anu, jano katanya berdian anu buat itu. Ngono udah menempati anu macam tahu. Lah, aku pikir aku satu lah. Itu tak tahu tak terane kendung orang. Ya terus kula anu napa nih. Lah obat piatuk iki karek orang merno nih wataan ngombe segera apa-apa nih ya berarti Lega. iki nek efek ya. Di gue bena. Tapi ini pun kendor Pak. Tapi nek anu sedikit dulu. Dan sekali Pak dulu. Tangan kanan Pak. Maaf. Ampun tangan kiri ini. Kalau ngombe nganggo sejutan itu mboten bisa Pak. Sobek tek. Jago mawon mboten saged Pak. Kalau disuguhi ngoten niku terus kon ngombe kok sedotan serat telaten. Sobek ngombe klek-klek ndiko meneh. Dasar wong bisa Pak. Belum memang itu. Pasti begitu. Oh, desa pula Pak kali jenengan daerah Roto. Kan kok daerah gunung Pak. Daerah Gemolong ini kan Roto Pak. Daerah Gemolong Pak. Roto. Ini daerah Gemolong Pak. Nggih. Gemolong itu Roto. Ane kan pulau Gunung Lawu. Tuh di mlaku miring apa? Nah, mereka nek anu napa niku? Tanaman subur-subur nggih, Pak. Hah? Cedak Gunung Lawu niku. Nah, sing cedak Gunung Lawu Pak. Kok kan ada kali Gunung Lawu. Nggih, nggih. Jauh, agak ke selatan. Nggih. Kalau yang dekat Gunung Lawu orang kaya-kaya Pak. Iya, aku juga mikir, waduh. Itu wong jalan wis. Yang dekat Gunung Lawu itu orang yang kaya-kaya. Wis Banyak orang Jepang, orang Belanda, orang Cina itu Pak. Banyak itu orang Cina di dekat Gunung Lawu itu. Jepang juga ada, Belanda ada, orang Jerman juga ada. delok nang TV kan nandur kentang kok kaya sok kaya turun.
wis ibaratnya arep ngopeni ngopoe Saged. Bisa Pak, karena tanahnya subur Pak. Pemene barang keputusan ngoten niku terus. Kalau nek Gunung Lawu nggak pernah gede Pak. Upamane lah, Ya. upamane nek sing ngomong niku nek barang keputusan jarak pirang tahun ngoten terus subur. Itu Gunung Merapi Pak. Kalau Gunung Lawu gede Pak, insya Allah kiamat Pak. Ya. Tapi kalau belum kiamat, Gunung Lawu belum gede Pak, belum terbang. Gunung Lawu itu air isinya Pak, puncaknya aja isinya air Pak. Iya. Tapi nggak luber gitu, jadi kali enggak. Aneh Pak. Iya. Allah bikin tuh, saya mikir aneh Pak. Yo. Di puncak itu pernah ke puncaknya Pak? Iya. Pernah ke puncak Gunung Lawu? Iya. Nah, puncak Gunung Lawu itu ada danau Pak. Tapi air nggak bisa luber, padahal ngalir terus dari bawah. Aneh Pak. Ya. Wah kalau lihat aneh Pak, saya mikir ini kalau luber turun pasti jadi kali, bisa longsor lama-lama habis gunungnya. Tapi enggak Pak, jadi dari bawah naik turun lagi kali ya, turunnya di mana kita nggak tahu. Itu di situ kebanyakan orang cari pesugihan Pak. Iya. Jadi apa ya, pada motong kambing di atas, tapi nggak ada yang nawarin Pak, kalau makan makan aja. Oh. Katanya gitu katanya, tapi saya nggak pernah makan gitunya Pak. Iya. Kalau buat sajen-sajen saya nggak mau soalnya. Buat kayak gitu tuh saya liatin aja. Ini saya kanan Pak, yang agak kaku. Iya. Coba digerak-gerak ya Pak. Nah. Rada lemes ya Neng. Pun lemes ya, pun enak ya. Pun agak. Agak enak ya. Iki mungkin terasa sih tenggorokan rada gatel, ngombe mari Pak ya. Iya. Ngombe sithik ya. Iya. Terus rada ditahan sithik. Soale niki apa? Ini rada parah. Ibae. Tak kira ki bagian kene nggak apa-apa Pak. Ternyata di sini udah sebulan ya Pak ya ini ya. Iya. Bulan. Ini kan anu ini yang terpercaya ini Pak. Napa? Jadi dengan anu ini kan belum ya. Anu kerja bakti musola. Iya. Gaya musola Pak. Dan belum kan gaya musola. Sapa sing gelem nunggu lemah pamane mengambil. Sing kuat semeter ya semeter, sing kuat 2 meter ngambil. Pamane noyo rayane iki. Iya. Aku kan ya ora ketang 2,5 meter gue bilang santai aku main ambil. Terus pas kerja pagi. Kalau jatah bagian mungkin ya. Iya. Enggak dulu nonton ini gua tampuk pojokan nonton lah tipu. Nah ini jadi Jadi termasuk niki mungkin kawan lama. Iya kawan lama. Oh. Jadi seperti itu tambah kantak kayak ini gimana? Namun pembekal tidak korban salah. Kemudian di hari raya di Nggih, Pak. dilakukan di Nah, kados kula niku tiba motor pun bolak-balik, Pak. nah, oke. Enggak ini gua motor Kopes Payes pernah. Motor Tiger gede niku pernah. Iya. Ketinggalan motor Tiger niku, Pak. Bengkak. Wis bengkak, Pak. Dengkul kiri bengkak kok ana iki nekat mijet wong Pak nek lain ya. Iki mijet wong telu lho, Pak. Iya. Padahal sikile wis bengkak, Pak. Terus Balik arep numpak motor wis ra iso, Pak. Nekat. Standar ngedurke standar itu lho, Pak. Iya, iya. Ora iso. Iya. Terus sing di mata Mas, tolong Mas. Motor saya di standaratin dihidupin, nanti saya udah di atas, saya sampai rumah insya Allah. Enggak diantar Pak D, enggak. Pernah Pak dulu. Iya. Wah, nyampe rumah Pak, motor tak senderin, langsung
Belasan saya nggak gitu Pak, nggak bisa ngapa-ngapain, digotong di rumahnya itu, masuk ke dalam rumah digotong sama anak-anak. Bapak ngapain ya gitu, gitu. Saya kaget. Nah, layakkan ini. Ya ini caranya saya diem aja Pak itu. Iya. Aduh. Godaan ini sendiri. Ntar kalau masih sakit kesini lagi ya Pak ya. Insya Allah. Tapi mudah-mudahan udah enak ya, mudah-mudahan enak dan sehat, waras panjang Amin. ya Pak ya. Amin. Sing semangat. Amin. Kami mes tuwa iki diopeni awake aja. Amin. Aja terlalu moyo. Amin. Oh, ini siap, waras, Amin. jamur. Amin. Amin.